Tagi ad wen-d-rnuɣ yiwet, yeɛni, ɣef yiwet teqcict, am akka tewweḍ-d i zzwaǧ. Yesɛa yiwen n mmi-s d lǧiran. Iṭwel akkagi ɣef zzwaǧ ur yezwiǧ ara. Yuɣal yenna-yas i temɣart-is, yenna-yas: "Muqel mmi-m, ma yella wanda yessarem, ilaq ad s-nexdem axxam tura. Axaṭer zik mačči akken ad tzewǧeḍ, ilaq ad txedmeḍ axxam. D acu i d axxam? D tameṭṭut. Tameṭṭut i yessebdaden axxam. Muqel ma yella wanda yebɣa ad d-yini. Axaṭer zik ulaḥedd ccwer n teqcict neɣ n weqcic ad tt-yuɣen." Yuɣal yella lǧar-agi-nsen, nutni d axxam mudinit, d lɛibad iḥedqen, d lɛibad yellan deg ubrid n Ṛebbi, fehmen, ur sɛin lexṣara n wacemma. Yenna-yas i yemma-s, yenna-yas: "Nekk d yelli-s n leflani." Tuɣal-d ar umɣar-nni-ines, tenna-yas: "Ak-yeqqar, nekk d yelli-s n leflani." Yenna-yas: "Anda i nezmer i widak, ama di ssɛaya, ama di lefhama, ama di ḍrafa, ur sen-nezmir ara." Tenna-yas: "Ruḥ ɣer tiwwura n Ṛebbi." Iruḥ yessuter taqcict. Yessuter-itt i baba-s, yenna-yas: "Fkiɣ-as." Ay rnan d acu rnan, xedmen tameɣra, yewwi-d taqcict. Taqcict tefhem mliḥ. Tewweḍ-d s axxam, nekni zik, 7 ayyam, ad tbekkes teslit ass n wis 7 ayyam, ass-nni ad tkumaṣi leqdic. Neɣ mula 7 ayyam imezwura d tislit, ur tettbuj ara yakk. Ass n wis 7 ayyam, xedmen seksu d ibawen, tebges teslit, tkumaṣi leqdic ass-n. Twala axxam-nni ččuren d nniya. Mi texdem imensi, texdem-asen-t-id d amessas, aɛeqqa n lemleḥ ur s-texdim ara. Ččan imensi, yiwen ur d-yenṭiq ara, a s-yini: "A yelli, ixuṣ lemleḥ, ɣur-m azekka." Lukan d lebɣi, d ttrebga, ad ttrebbin ɣef ssira-nsen. Yiwen ur d-yenṭiq ara. Tekker-d azekka-nni, texdem-asen-d imensi d amerɣan, tesmar-as tapakit n lemleḥ. Bessif i sen-ibellaɛ, yiwen ur d-yenṭiq ara, a s-yini: "Iḍelli messus, ass-a merriɣ." Ččan-t akkenni, yiwen ur d-yenṭiq ara. Ass n wis 3 ayyam, tesseww-asen-t-id extra. Ur messus, ur merriɣ, izad lḥal-is. Ččan armi ṛwan, yiwen ur s-yenni ara: "Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, ass-agi yelha." Teddem tella, yella yiwen n lǧar-nsen dinna, tceggeɛ-as i baba-s, tenna-yas: "Ini-as i baba ad d-iruḥ." Yewweḍ-d baba-s: "A yelli, yak d lxir?" Tenna-yas: "A baba, aḍar-ik d uḍar-iw ur ttɣimiɣ ara. Lmuḥal ad qqimeɣ deg uxxam-agi." "A yelli, d acu i yellan? Kkren-d akk at uxxam, d acu i m-nexdem, d acu i yellan?" Tenna-yas: "A baba, nekk yid-k nettemsefham. Lehdur d aciri, mačči d asemmiri." Tenna-yas: "A baba, axxam-agi ass amezwaru ssewweɣ-asen-d imensi d amessas, ur s-xdimeɣ ara yakk lemleḥ. Yiwen ur yennuɣ ara ad d-yini ɣur-m, ameɛna azekka atan imensi-agi messus." Tenna-yas: "Azekka-nni ssewweɣ-asen-t-id d amerɣan, yewɛer ad tawiḍ s imi-k, ččan-t, yiwen ur d-yenni ara iḍelli messus, ass-a merriɣ. Ass n wis 3 ayyam ssewweɣ-asen-t-id a baba, izad lḥal-is, ččan alammi ṛwan, yiwen ur d-yenni ara yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, ass-agi yelha. Ṣafi, axxam-agi ur kkaten ur ttfakan, jmeɛ-iyi ɣef zik lḥal a baba."